kha, hwnkhe bosu songbai khe khusi anondo khlai kha. Abono sobse hambai, takhuk bungno sao, khlaina nango, ma babono sana nango, parampara chwng khlai thangna nango, sika. Hwnkhe jotono haino hai lamsogo taisa ani kwtal vlog o, hwnkhe tini khaito chwng awan bwtwi kisa hangrai laimani ba, hwnkhe awan bwtwi thok, thok sara awan bwtwi kisa khlai chalani hwnwi nai tonglaio, hwnkhe chini ang bwtwi khlai nai tonglai do. Hwnkhe nong yang bo bwtwi bo khlai bai comment khlai sabai di, hwnkhe tabuk phunukgano ang nai tongdi. Bere, bere saka. Chini yango awan bwtwi tamo khai khlai nai tongdi do, ang phunukgano tabuk. Eko already chaita khlaijak se. Khe tabuk swkang bariya tharuk bai nahanai tai khe. Phunuk ya kho, phunuk kho, piko tok kisa nai thanga tam tubu. Omo de khai dekon nehena de. Waruk bai se khlai lai sio sini ang kai. Tai se gola hale tai bai ta. Mokhe kotom ang sinai last kaching rogo ba. Khaijak bwla aswk tatari. Aboni gwnwi. Yang khai iko mo se awan khlai ka. Ang to khlaina se rwngya hwnkhe ba. Hwnkhe ulo kari phuru rogo phunukgwi to taisa nai sidi it rok. Thaya kho, ponini bugra juk song thaya kho. It rok saka rwlai phap, phap thangan hwnwi it rwi rwkha ta saka o. Ulo kari phuru phunukgwi to ko. Tok khai tikhlai nai ta. Last omo roster kheno. Oh, hanangkha, hanangkha. O samai tang hwla ba. Je khlaima khai cha wngkho, bwkha chao. Bwkha toni o pasta tong sina. O samai tam khlai nungbo rwa gada ni tina no khai ri nani ni sa. Chaini gede bwtwi kha. Kaki song no swngnai gana kisa bwtwi rok kha. Aboni kok no sago. Ang to thokjak kha chaini mani. Horo ada ri maya hwno. Chaini gede. Yang naisigi sa ta. Yang naisigi sa na. Bwtwi rok khai ma tong. Thok kha. I pura yago sungmani bagwi thok kha ta na. Mai borok hukni bwle. O hukni de hinmo. Mai beti. O thok kha na no. Thok chuka. Ang bo chai man naisinai ta bwtwi no. Ta. Hwnkhe swkang bai test khlaina khe do, hwnkhe takhai khlai bai khe ba test chaina gina swkang chama to thogo do, hwnkhe tak tehe chaina gina khe. Emne awan bati rok khai to thogo no, tamni thok sara. Kwtwi bai khlai maya diba, son thok kai emne khai to. Nok bo da mwthai khlai bai awan bati rok. Abo noksa laibaikha, tabuk khai to mui songnani pala, abo ham kwran phwranjak kwrwi de, abono songnani tabuk kha. Alu kisa rwi songnani, alu kisa khlai do. Alu koita swk rwna nangno. Tomato rwna de hamkha. Tomato kainwi songwi alu kisa rwi songwi rwna tai. Alu kaitham, tomato thainwi kaitham bai wngna borok bango bwla. Kaita swk rwui mo wahan phwranjakma nihidi gosomani mono songlainai ta chwng tabuk. Iko chini wahan mui songma kai bwtwi khai songnai thok kha. Ano bon tai time songna. Thik ase. Thok sara alu rwi songmani ko. Mosola rok riya ko piyaj, moso, rusung simi rwkha. Tei kunu jai thok kisa rwi songmani bwtwi bo no. Thok sara mui. Wahan kwran. Eko mo khai to bini nanung thangla. Nini nanung thang dumbuni tam paitugo. Rang bwtang. Rang bwtang mo khai tamo 1 taka ja. Khoksa mangse. He mo 50 puisa. Tolani 50 puisa. Abo khai tinta tin. Tolani 50 puisa. Tolani tem, tolani khai 1 taka. 1 taka mangsa. Abo khai tin. 1 taka mangsa. Ehe, mo 50 puisa se. Iko masing aja. 50 puisa. 50 puisa bai 50 puisa bai 1 taka. 1 taka mangno ko. Abo last te kai tin. Biyang tubu sagare kiha do kok. Dumbulni. Thap tubu. Nano, darai khai, arai huai tubu. Gani nano khani baga. Nara busala, tam jadi kena pandang nai kena. Ba, tamo riyang rignai da. Wngkhana ang siniya. Naithoka, naithoka. Iko sini wahan mui songma kai bwdwi asai songma thok sara. Ano bon tai time songna. Thik ase. Thok sara alu rwi songmani ko. Mosola rok riya ko, piyaj, moso, rusung simi rwkha. Tei kunu jai thok kisa rwi songmani bwtwi bo no. Thok sara mui. Wahan kwran. Ayang photo bolaio, ang khai video khe khlai ta. Borok khai bong busuk rok bai photo mwkhang phunuk de, nwng khai tama ting tong hala. Mwkhang phunuk de. Iko kaka song bong busuk bai ta. Bui photo bolaio, ang khai video khlai ka. Abo khe kisa phunuk. Abo khe naithok. Tama ting bai la. Ha? Kok salai ta ki ha. Chwng tini belai belai khai naithok jago phai sok paikha. Ani bwswk songbai chwng hangra khlaimani bagwi. Nwng abo ta khlai di kopal. Hangrai bosoro waisa phaio. O hangrai no chwng kaham khe parok laikha. Gai bwswk songbai khe khusi anondo khlai laikha. Abono sobse hambai. Takhuk bungno sao khlaina nango. Ma babono sanango. Parampara chwng khlai thangna nango sika. Ani bukhuk iko imo okra, naithokma okra, imo khai naithokma kusu. Bo tini 3 dini pore tini phaio. Ang kama kama ses. Nogo thangmani, nogo thangmani, bo na thango, ang bo phaiya. Hingke imo khai nogo kabu jago saiso, hingkai chwng kwrwi bai, bo hangrai kwrwi. O hangrai ni bai chwng tini belai belai khusi. Chwng malaikha, chini dadu bai, dadu okra, dadu kusu, bo se khusi ano nonglai tini. Chwng khai awan bagwi simi chalaikha tai ko. Kunu chalai kwrwi. Kunu kwrwi kha do. Belai belai khe hambai. Bobo 2-3 din pore si nogo phaio hwnkhe ba. 3 din pore phai, 3 din pore. Obo naithok, naithok ma, taibo naithok, bo taibo naithok, taibo se naithok. Mala rok kanja. Gai bo khai Udaipur thangmaya konoi. Hingke Udaipur yo, hingko se, o, chini tamo Dumbur, Dumbur thangmaya konoi, tirtho thangmaya konoi, mala pai phaikha hingkai. Bini nang bini bai ni bagwi tukha, bini bai kotor. Boni bai ni bagwi tukha, mala rok pai tukha. Kwcham se. Hingkai bo khai tamo naithok. Boni slai bo taibo naithok, ai boni slai bo taibo naithok. Ang sabo naithok samiya, ani busuk song jotono naithok. Jotono soman bakha ta, sable khajani, sable khaja. Bomo naithok, bomo naithok. Nwng bukhuk yak tari de kokoi. Ang kong no mang tong. Muini final look. Ayang video khlai paidi hinai wngkha tongo, tiyar wnglai busuk tong, bini dabura song khlai. Biyang mui bo songlai aswkna. Mo phap bangsa khe hidi. Twi sijak liya wng tong hai ba. Awan chalaikha. Rignai risa kanwi video khlai laikha. Tini. Hingkai tini bai aswk nang siwano ani vlog. Next keha kwtal vlog rogo manglai tangkha, jotono ani vlog nai tongbai hambai, jotono hor kaham.